Dawn ding uh ci lai in ah, vai dawn lai. Lai sim hun ding om lo. Amah bek i a tu in ah tangthu tuamtuam, thu tuamtuam gen ei a pam a lai hong simsak nuam in ah ka lai sai, lai sim kinen amau thugen kingai hi ven. Hih laitak ah i tai naute inn gei-ah mawtaw nung zawn hi lo hiam a tawh. Ai na. Nitak ah mawtaw man kha kik hi lo hiam a tawh. Tua ahih manin i tate a pil nading le a thuman nading pen en i hanciam ding thupi hi. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. I Zogam ah i tate gina takin kipantah thei lo a, ahi zong hih laitak ah i tate a pantah dingin ah mi muanhuai hi. Tua manin ah kong hilh nop khat pen, innkuan kuan in ah i tungkim zo hi a buai. Ei pen tua khuate i hi. I beh tuate ahi. Hih laitak ah i kinaipih tua bang tua bang hih teng khempeuh pen i mite hi. I kinaipihte cin i tate i genpih ding na mangngilh kei le cin uh hi ngei. Bang hiam cih leh galkap tumte i tate, i sungah galkapte tate nong khak le maisak un la. Amau zong lah i khualam pan a mi a pai ding a lamen lo. Khat bibik mah a lut a kingaihsun uh i tak ciang a, lengla zong nei ngei khol lo. Tua ciang a lengla khat paisun mah le zong i pate lengla hi cin, a naupangte nung tu dun nawn lo vai ve maw. Damdam a kigamla hi a. Ahi zong hih laitak ah ei pen Zomite i hi a, na pa sanggam numeite pen bang ci ta, ni ci hang a, na pa i sanggam numeite i pasal pen gang na cite hi hang. Mangten tua bang dan na cite uh hiam? Nei kei mate Mangten. Tua ciangah i nu i beh le phungte pasalte bang kici ta? Pu kici a, mate. Ei beh le phungte diakte pen pa le nu kici. Ci pian khawng pen i hilh tangtang ding pen tuni-in ah i tavuan hi kha ding hi. Amen. Amen. Na cih man peuhpeuh ci le nun phamawh kei cih mawk ding lo hi. Mate. A gamla om ta ahih manin i Zomi hihna i na puak ding pen tuate pawl hi ding hi. Khat veivei pawlkhatte in ah i Zomi hihna pen tuibuk muamna khawng sa uh ahi ve. Tua pen thupi het lo ve maw, tuibuk muamna lel pen. Tua ahih manin ah tuni-in ah i omna a lomom zaw diak neihna uh tawh kizom in ah tuate pen i tavuan hi ding hi ci-in ah tua a masa penpen thu kong honna in ah hong gen nuam ing. Nihna, Peter masa lian 2 a neu 9 le 10 sim in ah, tua tawh kizom in ah tawm Pasian in ah hong itna, no lamdang na sa uh hiam, ken lamdang ka sak. Ka paina peuh ah zong tua mah ka thugenpi pen ahi khat tuni-in ah tawm gen ni in ah. Peter masa lian 2 a neu 9 le 10. Note na hih uh leh khuamial sung pan a lamdang khuavak sungah a hong sampa vanglian hehpihna na lah nadingun a hong teel mi pawl, manna nuam a nei siampi pawl, mi siangtho pawl, Pasian in a uk a neih mi pawlte na hi uh hi. Note in nidang lai-in ah a mi pawlte na hih loh uh hangin, tu-in Pasian mi pawlte na hi uh hi. Nidang lai-in ah hehpihna thupha na ngah loh uh hangin, tu-in na ngah zo uh hi. I simkhiatna Topa kammal i tan ciat in Topa in thupha hong piaksak ta hen. Bang hang hih ka lungsim in hong sukha hiam cih leh, Ei mi tawh kisai lai a kigalhnate ah kumpi minam hi cih khawng kigen ahi ve. Kumpi minam hi napi in kumpi an nei lote hi a. Kumpi minam hi napi hangin kumpi puan a nei lote hi a. Kumpi minam kici pian kei napi hang kumpi tokhom a nei lo, thukhenna tutphah cih zong a nei lote hi a. Bek tham loin tuma kum 100 lai-in ah puan tampi tak a cilh lo minamte hi. Nong sang thei uh hia? Ka neu lai-in ah Piantit Pai a kici Mualpi khua ah mi nih mu kha lai hi. Tonzang Tedim tawh kigawm in ah mi guk Piantit Paite mu kha hi. Hih sungah, ei sungah Piantit Pai a mu kha i om hia guai? Nang mu kha mah, bangzah mu kha na? Nih, a dang i om lai hia? Piantit Paite sungah a tuahkhak thu uh hong gen khat om a. Tua in bang hong gen hiam cih leh, Tonzang ah ka pu Song Zam hi in ah hong gen bang ci gen hiam cih leh, Lian Neu aw, Piantit ah lamdang ka sak thu thum om ci ahi ve. Khatna bang hiam cih leh, nungak tangvalte a ut dandan un hi lo in ah lamdang sa hi. Tua pen koi tak a pai kha, koi tak a mu kha ding hiam cih bel thei zo keng. Nihna, Piantit ah singkung pen a dawn lei lam a om zaw in, a zung pen van lam a om ci mawk ahi ve. Koi laitak pai kha i mawk diam tua in hong tel zo lo hi. A thumna hong gen khat pen bang gen hiam cih leh, e maw, ko Piantit Paite pen bombi hong kitengsak in, bombi sing hong kitengsak in, tua a angate pen angkilh mate a kithuah in a, tu dai a ci thil a angkilh a kithuah lian, tua teng a hih khit tak ciang a kawnggak tawh a kithuah lian pen suahkhia thei nawn lo ka hih manun ka zung a suah ciangin ah tua bangin thapah le lung. Ka dai le a suah ciangin tua bangin thapah le lung in ah, heh mahmah uh in ah, fucking hong ci in, pang bang hong beng in, aksi bang tang zalzal. Tua pen bang kum hiam ci na leng in ah, 1917 kum ahi ve. Tua ciang a tu kum a kum a cing ahi. Tu kum in kum a cing tai ta. Kum 100 cing lian hi. Tua paite pen naupangte kipaisak hi lo a, a kum cingte kipaisak hi. A kum cing kipaisak ten bombi sing teng a angkilh teng a khilh khit tak uh teh bangci suahkhia ding cih thei lo hi mawk hi. Tua leh khualam a te na thei dia? Khualam a te nong thei tuan lo ding ahi ve maw? Tua hi ciang a tuma kum 100 lai-in i pute i pate in puan silh het lo uh hi. Bombi zong kicianin teng het lo uh hi, ci ahi ve. Lamdang. Tun bang i numeite bangin bombi a tuamtuam tengin ai kei gai khong teng ahi ve maw? Nupi gaite khong in ah a bombi a sa kimat zen bombi a gil khong a tuam sinsan a hong buite en lawm sa zen ke ka kai mate. A gam tawh kituak bel i sa min cin mato. Ai na. Tuni in ah hih bangin i om sam hang, tuma kum 100 in ah i pate i pute koi ci om ahi? puan silh thei nai lote ahi. Hih puan pen en bang ci ei ta? Puan a min bang ci hi hite? Hih bel tungsilh ci-in ah, hih ahi pen bang ci ei ta? Puan sungsilh ci pah kei viang aw. Puan nak. Mate. Koitak pan a tua min pen koitak pan a hong pai hiam? Mangkangte hun lai-in ah a puan ak uh hih pen a buhte un ah i lawm Zote na dong khai tak ciang a, hih bang ci na hiam a cih leh, tua pan ah sikha songkholh ci ung. Sikha songkholh ci tak ciang a, a bupa un ah a plan a, na sikha songkholh uh ci-in ah, nui hen a nung ci ve. En bel sikha songkholh ci leng bang ci ta? Puan ak ci-in ah, puan nak zong ci hangin ah, a taktak a tua pen koitak pan a hong pai hiam cih leh, i pu i pate in ah puanza pen hih laitak ah vet uh in ah tua pen puan ak a ci ahi ve. Tua tang a hih hong kikhuih takte, tua pen bang ci hiam cih leh, puan ak pan a bang pai ta? Puan nak hong pai. Maw. Tua in tua pen kum tam nai lo ahi ve. Kum 100, tua kum 100 sungah hih zah a kikhel hi ve. Ka gen nop pen tua ahi ve. Tuma kum 100 lai ni pu i pate in puan ak silh thei lo a, bawngbi zong teng thei lo a, buh bel a buhsak uh ciang nuamsa mahmah, ngal vial tawh hi lai-in nuamsa lua uh hi mai. Bawlung pen a muh cinna uh in ah, a lawmte tawh kidim in a khatna ngah vial uh ahi ve maw. Kilaina tuamtuam khawng a zong na na hat mahmah lel uh hi. Tua hi in ah, i tua i ngen nop pen bang cih leh, tuma kum 100 lai-in i pu i pate in puan silh takpi zong silh thei lo a. Tua mah bangin tua lai-in ah ei pen Pasian biate, Pasian neite lo in ah, tuini gol peuh zahtak a a biate, mualsang peuh a biate, ken le suang peuh a biate i hi a, ahi zongin Pasian hehpihna tawh Pasian in i gamah Jesu Khazih lungdamna thu hong gensak a, kum 100 a cin pawl in ah Pasian in ah i mite gam nuam ah hong puak hi. Halleluiah! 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 No khuate koi ci ding cih thei keng ei. Ko khua khawngte a kingai pawl hi ung ei. Ka neu lai-in ah galkap khuan ciah hong pai leh a pai kik ding takte zan a pialmawk a a tutpihte hi ung ei. A pai kik tak ciang a khitui bang luangin a kikahkah kai ve uh ang. Tua pen Kawlgam sungah a pai hi lel hi. Ahi zongin ah tua dan ci ni. Ka khuavengte uh khat bang nungak le tangval kingai. A lawmpa Tonzang a khualzin dingin zateh thoh le ding pen khuamual a kikai kikah uh ahi ve. Zan khat bek kikhen ding pen kikah uh hi. Ahi zong tuni-in ah eite US tung ding hi ci a kitheih takteh na nute un hong kah uh hia? Hong kah uh hia? Kah peuhmah lo. A khe bang uh suan saisai keng. I nite khong lungdam lua hi mai, i panote khong lungdam lua hi mai maw taw. Dena Tonzang a zan khat pai ding a, zateh lei ding a paite a kikah zaw e nu bang dek loin, US a pai ding pen hong kikah loin, nuam lo mahmah in i pastorte bang thu bang ngensak phapha hi ve maw? Aina, a kingai lo maw leh. Tuni na innkuanpih tu nong ngai pha lo hia leh? Hong ngai pha mahmah hi. Ahi zongin ah i tun nading mun hong thei manin ah hong kah lo in hong lungdampih uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Hi na sak leh khut beng ziah deuh kiphat. Hi taktak hi. A kingai mahmahte, zan khat bek nong kikhen ding pen haksa sa a kikah ngaungaute, tuni-in kikah dek loin pai thei ta ding, leng thei ta ding cihte, a omna peuhpeuh pan uh a i nute, i pate, i sanggamte, i ni le tangte, i pawlpite nuam lo mahmah. Topa tungah lungdamna go, vok bang na go cu zen uh hi ven maw? Hi lo hiam? Kimuh kik ding peuhmah lamet a om lo hi. A hiang nakpi takin lungdam zo hi. Tua leh hih pen bang Pasian nasep hi mawk lo maw, mah tawh. Ei ngeina ci leng in a pai peuhmah kei bang le bang a om bang ne khawm ni cia a kilenlen dingte kim lai. Lungdam ko in na hang ei kici ngeingai le pi peuhmah tawh. Tua menmen cia Pasian geelna sungah a mana Pasian a lamdang dan thupha hong pia ahih manin Zogam bangmah pian lohna, hun khat lai-a galkap bek a tuanna munah Zomite tua mun nusia in leitung gam hoih penpen munah Topa in hong tun hi. Tua Topa minthanna tang ta hen. Amen. Amen. Ka tunna gam aw, Pasian in gam hoih pen a cihna mun hi ci-in i kam tawh pulak dih ni. Khat, nih, thum. Ka tunna gam aw, Pasian in gam hoih pen a cihna mun hi. Khat vei lai. Ka tunna gam aw, Pasian in gam hoih pen a cihna mun hi. Khat vei lai. Ka tunna gam aw, Pasian in gam hoih pen a cihna mun hi. Khut bengna tawh kipia. Tun, i tun khit tak teh bel khat veivei peuh i building i ngaihsut ciang a hih peuh suakin kitawng lutlut thei mah ve. Aina, bil tampi tak na neih leh na zat a tam hi lel hi. Inn la kei lecin bil a nei diam? Tawm zaw deuh ding hi maw? Na mawtaw a hoih het lote, 3500 a mante la lecin bil tua zah tak na kah diam? Bil a tam leh na zat hong piak a tam hi mawk hi. Amen. Satan in na bil tungtawnin na hong khem a, na lungnop nading teng bil hangin ah lungnuam lo mawk hi teh. Ahi na leh Pasian in nidang a ei hong theih lohte, hong teel lohte, a hiang tun hong theihte, hong teelte, ama mite hi hang a. Na mawtawte uh ka tuante khat veivei bang onesie-te kisa kha ka hi. Zangkong ka tun cihte bel hong kikhai lo peuhmah hi. Maw? Nong nuam na sak loh phial hang, Zangkong tung kik leng kikhai mahmah hi. An nekte bang a ngeina ding na sak uh leh Zangkong khong ah tua bang hong pai nawn lo hi. Kawkaite pawlkhat hong pai hi. Maw? Ngapi zi cu hong tai daudau hi. Tua ahih manin tuni-in ah ka gen nop ah, Zomite hi-in hun khat lai-in kamsiate hi-in, hun khat lai-in ah khua khat le khua khat nangawn a kihopih nuam lo phial khuate hi ta phial le. Tun Pasian tate hihna tawh kizom in ah kum 100 cin ciangin Topa in hong puak a, hih gam nam hong puak a, khat veivei hih laitak a omte bang a na om nop pah mawk uh zong baih sam ding a hiam a tawh. Ei zan mah tung hi ve hang. Amau a pa pek, a pu pek khang pan a, a na hong kholte hi ve. Tua ahih manin ah tuni in i tungah ding bang om a hiam cih leh, Topa aw, nong teel hi mah ung, nong puak hi mah ung. Tua ahih manin tu-in ko bel tua nupi le papi teng pen doctor ngah dingin ah hanciam tek leng bel a baih sam dia. A hiang i tate adingin lampi a hong thei. Amen. Hih laitakah na Kawl lei tawh gina lo pen na cihte uh pen Kawlgam mite hong kah zawh het lohna mun hi. Na simmawh kha kei uh. Tua ahih manin tuni na omna uh pen mun hoih hi. Late nambat 16 sungah pen kei a pen mun hoihna mun hong tuh a gam le hoih nei ka hi a cih bangin tuni na ai uh, na hamphatna mun uh mun hoih a tuh a gam hoih neite i mawk hi uh. Amen. Amen. I khua lamah a sin huan leng kikham lo ding ahih teh a cin mah in huan lo ding hi a cih pen a na kiho lai hi mite. Na tel uh na ka cih. A cin, a sin huan leng kikham lo ding ahih teh a cin in huan leng a cin mah huan teh bang pen tam ei ta. Tui tam in hawp pampam in gil bang puak keu kha. Tunin tua tawh innkuante kiho lo hi lo hia? Aina, i an i kham baih nadingin na nawisak in zong kici lo hi lo hia mate? I an huanna zong a nawi awk thei bel hi lopi maw tawh. Lai-ah kinak khaih lua, kinak khaih lua. Tuin i Zogam mun tampi ah nupite kikum a, a lawm nupi uh a lungkim lohna uh gen uh bang a, tuate sak uh a, satui kepi khat na na pua mawk ahih tak ciang a i hawm ding om nawn lo. Na tel uh hia? Tua khawng tawh nupite a kitawng ahi ahi. A hiang hih laitakah an nek khawm takteh no i meh kheng teng no innkuan in na pua leu cin a ve kici leu cin bang a hong muhna. Hih meh kheng pua dia kei bang nong i cih zenzen nangmah a bang hi. Hong tua cih ken hi ta ding ahi bang a ta. Nina khat pen bang ahi ta, satui kepi khat na na pua tak mawk pua khe mawk a. A kikhai a, a kikhaina i dinmun kikhai hi. Tua ahih manin ah khatna i Pasian mangngilh kei ni. Nihna ah tu laitakah i gam a om unaute mangngilh kei ni. Pawlkhat khat in ei guak bek hi liangin ah Senpi mah ding hi ve hang. I meisau lo mahmah i cianga i ngah sunsun kicing thei lo. Tua na ngah sunsun un na puak uh thumthum hi uh teh. Hi mai. Na puakte un bel khamta uh ngei ci lo ina hong pia lai uh, hong gah pha lai uh ci ci lai maw. No la tawl kisam ah. Ute naute, a nu a pa a don lo a, a u a nau a don lo a, amau bek kito tela kuamah a en lo. Hih laitakah mihau na thei om na. Haksa mahmah in ah ka maingam mahmah le ka it mahmah te kiangah dangka 5000 ding lim khat a ka leitawi leh, ka leitawi ma nui siusiu napi in tua ka gen tak ciangin amau zong a mai hong mual kei a hi maw. A zi in na neih le pia o, a pasal in ken nei kei bo, na kep le pia sin aw. A nih uan nei lo, tua ka hih ciangin ka ip sunga om 500 huk om lai ciangin hih huk pia ding ka hih ciangin ngaihsunsun in la pia lo sang. Ahi hang tua mun panin bang phawk ka hiam cih leh, Pasian in ei a ding pen hua laitakah mite ip sungah na buang lo hi. Nang a ding pen koi a guang ding hi ta? Nang ip sung mah hong guang ding hi. Tua tawh Topa nang hopih ahi ve. Halleluiah. Tuate pen ka sum leitawinate tungah ka khasiatna pen hong piak lo zong Pasian na tua hong bang, bang lo tengah nungta veve kai ve. Ka zin nopna bang gen nuam ka hiam cih leh, mite tungah i kingak het loh ding Topa'n deih a, ama tung bekah i kingak ding Topa'n deih hi. A telsiam in Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni-ah i nungah a omte, i nute, i pate, i pawlpite i et nop het kei hang, en kei mah le cin zong na tungah hong tung ding veve a deih leh tua zah a dang khat a gik khat hong koih ding hi. Kitelsiam hi hang. Mihing peuhmah in ah hih ka van a zan ciangin ah ka van khempeuh zang ding hi kici kha thei hi. Hi tuan kei. Tua na van a om nawn loh takteh a dang khat mah hong om dingin, a dang a om nawn, a dang khat mah hong om ding. Tua bang dan mah in ah leitung ah kikalsuan tek hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin mihau khat kiangah va pai-in va kuppih na lungsim va sung lecin, aman ama a nang a sanga a gikzaw a hong pulak ding ahi ve. Mihing in tua bang ciat a kipua ciat hi na. Kal le gak kong gen nop bang gen nop ken ci. Israel mite Pasian in bawngnawi le khuaizu luanna gamah paipih hi. A pai laitakun zingsang simin manna khiat hi. Vamim khiat hi. Ahi hang a gam uh a tun lian takteh khiat nawn lo. Jeriko khua a sim laitakun zing an ngawl, nitak an ngawl a, a sim uh hi. A telsiam in Topa'n thupha hong pia ta. Pasian in bangmah khiat nawn het loin amau zong tawmin, sem tawmin, gal simin, a ngah uh tawh kivak in ah, na na pila sem ahih tak ciang leitungah tuni dongin ah Israel gam pen gam a neu mahmah, mi a tam het loh hang gam liante zah mah in Pasian thupha pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in hih laitakah nasep tam lua hi, gim lua hang ci mawk kei ung. Pasian in ah bawngnawi le khuaizu luanna gamah thallupsa in ah puan kilukhu ngiungeu in ah an pia lo a, nasep mah hanciam tak uh ciang an pia pan bek hi. Tua ahih manin ah nasepna na bawlnate uh hangin ah na khum kei un la, na hanciam un. A zang lo pia. Zang lo poi kol kei mate. Hong pai un, mawtaw kipia ding hi. Hong pai un, a pai khempeuh dollar 1000 ta kipia ding hi, ci bang khawng hi lo. En zang nopsa hi. Ahi hang tua bang hi leh mi khempeuh kisia zaw ding a, sepna, bawlna, hihna, dinpihna panin ah hauhna le nopsakna a hong pai zaw hi, ci tuni-in ah hong hanthawn nuam ing. Topa'n thupha hong pia hen. Tua ciang tuate pawl pen kihanthawnna a dinga ka ngaihsut hi na. Kei paipih, tu laitakah kei paipih ka lungsim ah Pasian hong hilh, 99 kum pana hong hilh kammal tawh kizom in ah, tawmcik khat hun om lai na. Om lai. Tawmcik khat kikum leng uh cing. Tuni-in ah ei Khristiante Pasian bia hi a bia lo kikum ni. Pasian a bia hi a bia lo. Pasian a bia hi a bia lo. A bia. Limtakin gen uh a, bangci dia, ken hong sal lo ding. A bia. Tua hi leh milim bia i cihte pen bang a cih mana milim bia ci hi a? No bel, no zong Kawlgam pana pai khia mi veve cin maw? Kawlte milim biate ci giap kong hi ve maw? Bang dia milim bia ci hi a? Tanakha a kizut man uh maw? Ha? Bang a ci maw, nuam in bia ci hi a. Milim mai-ah a kun manun ah milim bia hi a ci hi ve. I lawm a site bang ei pawlkhat bangin amau tungah amau sangah sang zaw bangah kingaihsun in no milim bia te ci te pi mem maw? A bang dia milim bia ci zenzen hi a maw? Ha? Ken pa sin kap zo. Amau a biakinn mai uh ah singlamteh, tua singlamteh tungah bang om ei ta? Tua singlamteh tungah bang omsak ei? Topa Jesu kikhaina omsak gige in ah. Tua ciangah biakinn hong lut tak uh ciangah amau ei a dangin a tuphiau uh hiam? Bang ci ei ta? I lawm lote pawl le hun tava cih ciangah hong kun deuh zawzen in ah zahtakna hong pia uh. A zahtakna piak pen bang, koi ah om pen zahtakna pia ei ta? Tua takah singlamteh tungah a kisuangpa pen zahtakna hong pia uh. Tua tak ciang amau dong leng no milim bia ta ci leng milim bia uh ma ci hia? Bang ci ei ta? Topa Jesu ka phawk theih nading uh a tua laitakah a kibawl hi in ah, a lim a bia kiom in ah, amau nungah a om Jesu zahtakna a pia hi. Tua le i pawlpawl kiphasak mahmah i ciangin ah maw, Pasian i bia hi a. Tunin tua ka gen nop zong tua hi in ah, tua in tawm kikum ding hi ing ei. I phatna late pa kong bia uh hi ci de pi mata. Kong bia uh hi ci ci kei maw. Ai ci kei pen maw bia. Tua ciangah Kawlte a dinga milim mai-ah a kun uh ciangah a bia. RC te a dinga milim mai-ah a kun uh ciangah a bia. Ei pawlpawl a dinga i koi cih ciangah a bia. Amah i ngaihsut peuhpeuh ciangah a bia maw? Na pahtawi pen amah a pahtawi hi zong a phat maw? Ai a bia, tua le bia le phat kibang maw? Zilui bong ku ci lui aw. Tua ciangah tuni-in ah ka gen nop in bang gen nuam ka hiam cih leh, ei Khristian kici tampi takte Pasian bia ci-in a piangin ah bia lo. Pasian zahtak ci-in a piangin a koi munah i zahtak kithei a hia leh? Ha? Amah cu i simsim na maw? Ha? Tua pen i zahtak na cih pen a koi teng pen i zahtak cia i kawm ding a mu a. Tua ciangah ei kamah tun kei ka lunghimawhna pen bangah lunghimawh ka hiam cih leh, Hebriate pa pen ei zong tawh kisukha pak kei. Greek-te pau zong ei tawh kisukha pak kei. A hiang ei pau, mate, ei pau sungah en bang nei, bia cih nei na piang, bia cih pen bang hi mawk ei a cih khiatna nei hiau lo, kamval khat a la zang hi ve. Hi takah i pai pen a bia hi lo in ah bang hi ta a kikhaw. Ahi na. kikhawm in ah i tuntung a kiamna nin tua bel a kiak in a biaina lo kun in ah pawlkhat khat bang in ah a kun kawm a a zan nitak a vakna khawng bang suak thei lai ve maw? A Pasian bia hi nai dek lo. Tua ciang late lo cin la sa zaizai keng. Tua zong a bia le na bang ei ta tua pen a phat. Topa hoih hi, Topa lian hi cih pen bang ei ta? A phat, a pahtawi. A nih a bia pen koi a koih mawk? Tuni dong ei pau hi napi in a bia ah ei pen gammang hi a ci ngei. Bia veve nga ci na uh hia? Nidang a sang naupangte sangah leitung bem inn ah pek a ci dan. Ci tete tong a ci dan. Ai na le, i ngaihsun zia pa piang. Pasian bia ci pian nung hi maw? A nih a bang hun a bia i a, i bang ci pen a bia i a. Noto. Hebru te na hih Lai Siangtho sungah a bia pen bang ciam ci leh kunin a bia hi. Kua kun masa pen, no bel i Lai Siangtho zong simsim nel te. Tua thu siate nong gen ngei uh hia? Kigen ngei lo hi. Kigen ngei lo hi manin ah ka lungsim ah phul hi. Milim bia kici pen milim mai a kun uh ciangin milim bia kici hi a. Ei bangmah mai a kun lo napi in bia ci luauluau hi ve maw? Kio hi na, lawm nang bang dia, Pasian, Pasian nung in, i si bangte, nop ci zawze. Ai le Pasian in, tuate in kei hong bia mah uh hi, a ci dingin, a ci dingin, na ki-um uh hia? A Pasian lampang pana, hih pan, hih pan, hong bia mah hi, a ci dingin a, Pasian, na bia takpi, na biakna na kithei na. I biakna kithei lo in a, Pasian ka bia ci phat phat vang lo. Tua ahih manin Pasian bia cih pen Hebru te ah Lai Siangtho sung en liang in a, Piancil a lian 24 a neu 26 ka nan leu cin, Abraham nasempa Isaac zi ding a zon lai-in a thungetna bangin ah Pasian dawnna a muh tak ciang, ka pu Abraham Pasian aw, ka cih bangin hih mawk neih tak ciang ci-in ah, ka pu Abraham Pasian kunin ka bia hi cih Lai Siangtho sung a masa pen om ahi ve. Pawlkhatte in ah Kaina le Abel, Abila in ah, cin Kaina le Abila te a pen biakpiakna ahi ve. Offering. Sisan nge, Mangpau a offering. They offer something. Tua pen biakpiakna ahi ve. Tua pen, tua ka gen pen worship. Bia. Bia pen kua tawh kisai cih leh mimal kim tawh kisai. Samuel sung en le, Samuel a lian 1 sung en le cin, Samuel in a tate, Samuel pan a tate a innkuan un Pasian bia ding le biakna pia dingin Shiloh ah kum simin a pai uh hi ci. Pasian bia ding le biakna pia dingin. Maw. Tua ciang Lai Siangtho luite biakinn sungah pai-in Pasian a bia hi. Tua ciangin Topa Jesu suah-in ah mipilte hong pai-in ah inn sungah naungek le a nute a muh tak ciangin a bia uh hi. A biak khit uh ciang bang pia ta? A van puakte uh, khamte, paknamtui, murate pia uh hi. A piak ma un bang ci, naungek Jesu pia. Tua mah bangin ah, Mangmuhna sung en leangin ah, upa 12-te le mi siangthote in Pasian le Tuuno mai-ah kunin a bia uh hi. Tua ahih manin Pasian pen biak ding maw, biak nawn loh ding? Khristian ten ah bia cih pen nusia kha hi hang cih tuni-in ah ken a tom lo in ah hong pulak nuam hi. Biakna ciang na gen a ngen a sia, kei a bia cih bang uh tuan kei na ci lo lo thu. Ahi hang tuni-in ah Pasian in mi gina lo pen zangin ah amah bia ahihna, ama mai-ah kun a zahtakna pia ding ahih pen Pasian deih. Paikhiatna lian 20 a neu 4-na en le hang, vantung ahi zong, leitung ahi zongin, lei sung ahi zong, tui sung ahi zong, na khat peuhpeuh a lim bawlin a mai-ah kunin bia kei un. Kei a om Pasian hi. Tua Pasian in milim bawl ding, milim bia ding a kham pen a milim mut ahi lo in ah, a milim mai-ah a kun a zat ahih manin, a milim mai-ah a kun pen a zat teh ama mai-ah kun ding bek a pha lai ve. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah nangawng Pasian mai-ah kun a, Topa aw, zahtakna kong pia hi ci-a i kun ding pen Topa deihna hi. A haksa hia? A haksa hia? Kunna pen haksa peuhmah le pawlkhatte a lungsim a ci ve le, i lungsim. Na lungsim a kun le nangawng bang a kun lah ding ahi a. Na lungsim kun zo lo man nangawng a kun zo lo ahi ve. Ahi na, Johan sungah Pasian a biate la lungsim le thuman thutak uh ta bia ding uh hi ci. Lungsim taktak le ci ahih tak ciangin i lungsim taktak, na lungsim taktak tawh na biak le, na lungsim taktak tawh na biak a na kun le nangawng kun lo peuhmah ding hi. Nang lianzaw maw, amah lianzaw? Nang thu kimang zaw ding maw, amah thu kimang zaw ding? I gam pen, tuni i gam pen presidency rule tawh ki-uk a, mipi thuneihna tawh pai hi. I Lai Siangtho a i Pasian pen kingship tawh ki-uk a, mate, kingdom principle tawh ki-uk a, mipi thuneihna a la lo Pasian hi. Amen. Tua ahih manin ah Pasian mai-ah zahtakna pia in kun ni. Amen. Tua hi ka gen lo. Nung in ah Texas, Mexico khuanawl ah, Mexico gamgi ah hih thu ka gen leh, Mangkangte khat in ko context tawh kituak kei hong ci in ah, bang gen ka hiam cih leh, no pen presidency rule tawh ki-uk hi uh cin, mi tampi thukimna tawh a ki-uk hi uh teh. Ahi hang Pasian pen kingdom rule tawh gam uk hi a, amah bek thuneihna ahih mah bangin ka laptoh nopte ka lamto a, ka khiasuk nopte ka khiasuk. Gupna zong ama thu hi lo peuhmah le lai ve, khat veivei i khawng a ten gupna ka ngai kei, gupna ka ngai no mah lo i kici a i kici ci maw, a Pasian in hong pia nuam kei, pia lo, hong pia lo thei na. Ama khut sungah mei tua na maw. Tua pen a vangliatna ahi ve. Tua pa ahi ve biak. Tua ahih manin aman bang deih hiam ci-a ama deihna i zon ding thupi in, ei teng kithukimna hong mang dia. Tua pen i biak pa hi ci tuni-in ah hih zong a gen lai ni. Hun saupi tak langin lungdam in ah, tun minute 10 khat om laitak ciangin ah, Pasian in eite dingin a gen, nin phual pan hong lamto a, leivui pan hong lamto a, mimawl, mi gina lote hi hang a, puansilh lote panin ah puansilhte hong guanin, tuni laitak a i tate bang zing khawng takte, American kumpi ding bang ahi mel kithei lo ding mah zaw. Ahi na. Tua hi man hih zah ciangah hong lamto Topa tungah lungdamna ko in ah, i vekpi in ah phatna la sa in, phatna la sa in tua khit tak ciangin a thungen na tawh hunte zo ni hang in ah. Tunin kei lel nong welcome uh a, hun nong zah ciang lungdam mahmah ing ci hong gen pahpah ing. Ka kam in cin lo ahih manin ah hong ngaisiam un. Kei bel kam siam lo ka hih takteh hong lim gen leng a heh hong bang san ding in ah. Ko AG sungah Sia Hon Suan pen a kam nel in ah, Sia Hon Suan na tu cih leh hong that vang e a cih lel pen zol mahmah e ci. Sia Pum Nang in ah an na ne in ah, a nong neu na duh e a cih lian pen, a nong neu na duh leh a cih na iang a kam pen zol lo, a nong neu na duh leh ci mawk ahih ciangin a heh bangin ah hong that vang e a cih pen zol zaw hi a cih dan a. Kam hong in a cih in ah ka hi kik in ah.